Saluton Hector, vi estas speciala caso por ĉeboksaro, ĉar vi estas kataluno kiu loĝas en Ĉuvaŝio, jam pli ol 10 jaroj, kaj vi esploras socilingvistikon. Tamen, hodiaŭ mi volas demandi al vi iom pri alia temo, sed tre rilata, nome pri dulingvismo aŭ eĉ plurlingvismo. Vi havas sperton de via infaneco, kaj la nunan sperton kun viaj propraj infanoj. Ĉu vi povas rakonti al ni pri via infana sperto? Certe. Do, mi naskiĝis en Barcelono en 1965. Tio ĉi estas momento en kiu regis la generalo Franco en Hispanio, kaj mia gepatra lingvo estas la kataluna. La problemo estas ke la kataluna lingvo estis malpermesita en la lernejoj, ne havis spacon en televido, kaj estis tre malmultaj gazetoj en ĝi por infanoj, praktike ne estis. Do, mi havis ian specan, ni parolis hejme en la kataluna lingvo kun miaj gepatroj kaj kun mia tuta familio, sed la hispanan lingvon mi tuj trovis sur la televido kaj surstrate. Cetere miaj gepatroj decidis elektis por mi franclingvan lernejon. Do mi estis edukita jam de kiam mi estis 3 jarojn kaj duono plene en la francan lingvon. Mi ankoraŭ iom memoras, kiam mi estis eta infano, ke mi spektis televidon kaj nenion komprenis. Kaj fakte iamaniere tie miaj gepatroj malkovris problemojn pri mia surdeco, ĉar mi havis problemojn pri surdeco, sed ili ne rimarkis tion hejme, ĉar mi lernis legi la lipojn, sed mi ne scipovis legi la lipojn ĉefe de la anglalingvaj filmoj. Do tio estis tio montriĝis kaj simple mi ne komprenis la novaĵojn kaj mi ne komprenis multajn aferojn en la komenco. Kompreneble poste mi lernis tute normale. Do iamaniere iom post iom mi kreskis en tiuj 3 lingvoj. Iu lingvo de la lernejo, sed ĉefe de la kursoj en la lernejo, alia lingvo de la korto de la lernejo, tio estas la hispana kaj la kataluna, kaj poste tiu la lingvo de la televido kaj la lingvo de la familio. Do tiel mi kreskis tute normale en 3 lingvoj. Poste aldoniĝis pliaj, sed jam de ĉiam por mi trilingveco estis la plej normala afero. Bone, ĉu vi povas diri iom pri via nuna sperto? Do, vi havas 2 infanojn, kaj vi diris ke vi edukas ilin en iom alia maniero, ne tiun sperton kiun vi havis en via infaneco, sed do estas alia sperto. Kiu ĝi estas? Nu, la sperto unue estas ke ĉi tie mi ne povas elekti la lingvon de la lernejo, kvankam mi ja tion ŝatus. Do ĉi tie devige la lingvo de la lernejo estas la rusa. Mi fakte iam petis la ĉuvaŝan, sed tion oni diris ke tion estis ebla. Do hejme la infanojn ni simple edukas en la lingvoj de la patrino kaj la mia. Nome la patrino estas ruslingva, ŝi parolas ruse al la infanoj, kaj mi parolas al ili en la kataluna. La granda problemo ĉi tie, kompare kun mia situacio kun kiam mi estis infano, estas ke la katalunan lingvon ili ricevas nur de mi. Do mi povus eventuale provi transdoni
iun alian lingvon, exemple la hispanan, mi ŝatus, kaj ni iomete provas enkonduki ĝin kun la plej aĝa filino, sed la problemo estas ke lingvojn kun la infanoj ni povas transdoni nur se estas sufiĉe da kontakto kun tiu lingvo. Se okazas ke la katalunan lingvon en tiu okazo estas praktike nur mi kiu donas, ĉar la socio ne transdonas, la lernejo ne transdonas, la horojn kiujn mi pasigas kun la infanoj, se mi dividas inter diversaj lingvoj, estas malfacile. Do iel perdos ilin tiun kontakton kun unu el la lingvoj. Pri la rusa estas neniu problemo, ĉar la rusan ili ricevus en la lernejo, en la korto kun la aliaj infanoj, la patrinon. Do tion tute ne estas problemo. Por tio mi tre volonte estus doninta la infanon al ĉuvaŝlingva lernejo, ĉar estas sen probleme, same kiel mi lernis perfekte la francan kiam mi estis infano, ili povintus lerni perfekte iun alian trian lingvon sen ajna problemo lerni la aliajn du. Sed tio ne okazas. Do nia klopodo estas ĝuste kiel ni povas enkonduki tiun ĉuvaŝan lingvon al la infano, ankaŭ surbaze de tio, ke nek la patrino nek mi estas fluaj parolantoj de ĝi. Do tio estas unu el niaj problemoj. Tamen ni ege volas, ke niaj infanoj scipovu ĝin, kaj la plej aĝaj jam relative flue parolas en ĝi. Je sia aĝo kaj je sia nivelo, kaj kompreneble ne tiel nature kaj nature kiel mi ekzemple lernis tiujn tri lingvojn en kiujn mi simple merĝiĝis la tutan tagon parolis en ili. Por ŝi havas multege malpli da kontakto bedaŭrinde kun la ĉuvaŝa ol mi havis kun kiu ajn el miaj tri lingvoj. Alia afero estas ke en nia mondo ni bezonas ankaŭ aliajn lingvojn, interalie la anglan. Kaj ŝi nun estas en la 4. klaso kaj estas en tiu ĉi jaro kiam ni jam estis tiom planitaj, komencas multe pli forte okupiĝi pri la angla por prepari ŝin al la 5. klaso, kiam ĝi estos multe pli postulata ol nun. Generale la specialistoj pri multlingvismo ĉiam diras, ke oni devas atentigi unue la plej malfortajn lingvojn, ĉar estas ili kiuj bezonas pli da subteno. Kaj kiam mi parolas pri la plej malfortaj lingvoj, estas tiuj lingvoj kiuj en la medio estas malpli reprezentataj, en kiuj la infano havas malpli da kontakto. Do la ĉuvaŝa, la kataluna evidente bezonas tiun kontakton, la hispana. Pri la angla estas multege pli facile lerni ĝin, ĉar estas amaso da rimedoj por tio ĉi, kaj sendube la rusa estas neniu problemo lerni ĝin. Tio ne signifas, ke oni ne devas lerni la rusan serioze, ĉar la literaturan lingvon, la gramatikon, la bonan stilon, evidente oni tion devas profunde lerni en la lernejo. Sed ni parolas pri alispecajn nivelojn de lernado, kaj tion oni povas perfekte fari per specialaj klasoj en la lernejo. Bone, vere estas tre interese, kaj dankon al vi.